Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Культура ӗҫченӗсене тӑван ҫӗре юратнӑшӑн тата хӑйсен ӗҫне чунне парӑнса ӗҫленӗшӗн ҫултан ҫул Канаш Енре пысӑк уяв ирттерсе чыслаҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсене професси кунӗнче Вӑтапуҫ культура ҫуртӗнче пӗрле пухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле уявра пирӗн корреспондент Марина Баринова пулчӗ. Ҫын ҫӑкӑрпа кӑна тӑранса пурӑнаймасть. Тулли пурнӑҫпа пурӑнма ӑна чун апачӗ те кирлӗ. Ҫынсене чун апачӗ параканнисенчен пӗрисем, культура ӗҫченӗсем. Паянхи кун районти культура тытӑмӗнче 150-на яхӑн ҫын тӑрӑшать, вӗсенчен вунулттӑшӗ арҫын. Турӑпа ӗҫлекенсене сывлӑх сунас килет, телей. Ҫак ҫитнӗ ҫуркунне кунӗсем, хӗвеллӗ кунсем пурнӑҫра пулччӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн патшалӑх патшалӑхра глава Михаил Васильевич ячӗнчен те салам калас килет. Мӗншӗн тесессӗн юлашки ҫулсенче пирӗн глава республики Михаил Васильевич питӗ нумай культура енне ӑшшӑн пӑхать, пулӑшать. Культура керменӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вот паян та ӗнтӗ калаҫу пулчӗ пирӗн ҫӗнӗ аппаратурӑсем илетпӗр, ҫӗнӗ клубсем, культура ҫуртсене строить тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та культура ӗҫлекенсен пурнӑҫӗсем ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ тесе калас килет. Иртнӗ ҫулталӑкра Чӑваш Республикин культура министерстви ял тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ культура уйрӑмӗсем тата унта ӗҫлекенсем хушшинче конкурс ирттернӗ. Ялти чи лайӑх культура ҫурчӗ номинацире ҫӗнтерӳсен шутне Катек ялӗн культура ҫурчӗ кӗме пултарнӑ. Вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Разрешите мне от имени главы администрации Владимира Николаевича поздравить вас с этим замечательным праздником. Все-таки ваш труд, он очень огромный, иногда и, наверное, его и не видно. Хочу вам пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия и, конечно же, творческих достижений. Низкий вам поклон. Культура ӗҫӗнчи чи пултаруллисем Канаш район администрацийӗн Хисеп хучӗсене илме тивӗҫ пулчӗҫ. Фольклорный коллектив «Пионер». Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Виталий Иванов ячӗпе культура ӗҫченсене ҫирӗп сывлӑх, пултарулӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунса тав хучӗсене Елена Гуськова парнелерӗ. Благодарность также получает Андреева Ирина Анатольевна, заведующая Табурдановского сельского дома культуры, за активное участие в культурной жизни Канашского района. Спасибо вам за Культура – это очень важна. Культура человека, народа, нации. И вы радуете нас не только организацией мероприятий, праздников нас. Вы также радуете нас тем, что вы своим трудом как бы внедряете в наше новое поколение, в наших детках все то новое, наши традиции, наши национальные песни, танцы. Вы все это вот показываете, прививаете. Это очень радует. Ваш труд, может быть, не совсем заметен, но он очень важен. Уяв программи юрӑ ташӑпа та пуян пулчӗ. Вӑтапуҫ ялӗн культура ҫуртӗнчен Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчере театр кунӗ иртрӗ. Канаш енре ҫак куна халалласа районти культура вучахӗсем хушшинче «Театр яланах уяв» ятлӑ фестиваль-конкурс иртрӗ. Пурипе унта 11 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ял ҫыннине пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме пулӑшас тӗллевпе районти культура ҫурчӗсенче вӑй хуракансем чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни керменрех театр ушкӑнне ҫӳрекенсем пур. Фестиваль программинче хӑй тӗллӗн вӗреннӗ театрӑн ушкӑнӗсем пӗр пайлӑ пьесӑсем е спектаклӗн пӗр пайне лартса пачӗҫ. Пӗтӗмлетӳ хыҫҫӑн кашни хутшӑнакан тӗрлӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне илчӗ. Чи лайӑх пӗр пайлӑ пьеса номинацире районти культура ҫурчӗн халӑх театрӗ тата Ямаш ялӗн Туслӑх ушкӑн йышӑнчӗҫ. Халӑх театрӗн артистне Николай Семенова тата Ҫӑлкуҫ ушкӑнӗнче вӑй хуракан Петр Терентьева Чи лайӑх арҫын сӑнарӗ номинацийӗсене парса чысланӑ. Чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарне вара Енӗшсем театрӗн артистне Наталья Михайловӑна тата Шӑхасан салин чаршав пӗрлелӗхӗн ертӳҫине Любовь Сергеевӑна пачӗҫ. Пурӗ вунӑ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсем чыслӑ ятсене илчӗҫ, артистсене Хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Халӑх фестивале килӗштерчӗ. Ҫакна тӑвӑллӑн алӑ ҫупни те ҫирӗплетрӗ. Спектакль лартакансем сцена ҫинче чӑваш халӑхӗн наци уйрӑмлӑхне уҫса панӑ. Артистсем сӑмах вӑййи тата хусканусем урлӑ чӑваш халӑхӗн хӑйӗн ӗвӗрлӗхне ҫутатнӑ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Елена Блатцева. Аппарат не истух. Ӗҫлесе ларать Йӗлтӗрҫӗсем хӗллехи тапхӑр вӗҫленнине ҫирӗплетсе космонавт кану лагерӗнче Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн физкультурӑпа спорт тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Геннадий Смирнов ячӗпе иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. Республика шайӗнче иртекен тӗлпулӑва пурӗпе 260 ытла спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн черетлӗ сюжетра. Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе хисепленекен кану лагерӗ ҫулсерен маттур спортсменсен пултарулӑх шайне тӗрӗслет. Пӗрремӗш старта 2007 ҫулхи тата ҫамрӑкрах йӗлтӗрҫӗсем тухрӗҫ. Вӗсем виҫӗ ҫухрӑма парӑнтарсан старта 2005-мӗшпе улттӑмӗш ҫулхи яшсемпе хӗрсем йӗлтӗр ҫулӗ ҫине тухрӗҫ. Ӑмӑртӑва ҫулсерен ытти районсемпе пӗр шаях Канаш хулипе районӗн спорт шкулӗсен ҫамрӑкӗсем хутшӑнаҫ. Паян та вӗсем пысӑк йышпа. Геннадий Никифорович Смирнов ячӗпе иртекен ӑмӑрту йӑлана кӗнӗ. Ҫамрӑк спортсменсем, паллах, КМС нормисене ҫирӗплетме васкаҫ, пӗлтерет чупӑвӑн тӗп тӳри. Кунта эпир основном пуҫтаратпӑр кам первый раз это выполнять тума пултарать. И ҫавӑнпа камӑн подготовка лайӑх, вӗсене пӗр пысӑк пуҫлатпӑр. Кунта заявкӑра паян почти пур районтан та. Шупашкартан, Тивӗҫкран, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Алатыртан, Шумерляран и нумай районсенчен. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи тӗлпулу пулас паллӑ спортсменсене тупса палӑртма май парать. Ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗсем те ҫамрӑксене хавхалантарма ҫывхарса ҫитнӗ. Апла пулсан спорт юхӑмӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума ӑруран ӑрӑва пиллесе тӑраҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.